Allah'ım, kalpler ancak senin elindedir. Bizi birlikte yana kıl. Nimetim dediğin kardeşliğimizi nefsine uyup da bozanlardan eyleme bizi. Bize senin ipine sımsıkı sarılmayı, ipine sımsıkı sarılan müminlerle beraber de nizam-ı alem namına zaferler kazanmayı nasip eyle ya Rabbi. Biz ancak sana kulluk ettik. Senden gayrısına boyun indirmemiz. Sultanımıza, ordumuza, cümle mümine kafir karşısında kuvvet ver Allah'ım. Nusretini bizden esirge.